Makaradientes, mirando ki na di aton programa para introduce kita. Makaradientes, tapos sa desmira na background di aton el mga agrikultor aquí mismo nakabaluay. Makaradientes, mangkwento kita este día con el kenta mira con este Farmers Field School or FFS. Si Mr. Roberto Elpidio Makaradientes Alparo, conocido ki kanila como si Adut. Hindi adult ha, Adut Makaradientes. El Agricultural Field Officer del Culianan District. Y sabe ustedes Makaradientes, 26 years in agri. Si puede kita habla Makaradientes, el sabidurías de este hondo ya Makaradientes. Sir Adut, buenas contigo. Ah, buenos días también, Sir Ray. Okay, Sir Mike. Sí, buenos partner días. Mike, cosa tu una-una tu pregunta kay Tamirayo. Difícil Ah, sí. mambangga con este 26 years. 26 years. Okay. Es decir, veterano ka Sí, desde. Sí, Sir Adut, no, quiere kita pregunta contigo, cosa kat el main concept de este FFS aquí na Kabaluay? Ah, bonito sa Diyos es pregunta. Timing tayo ito conmigo ustedes ya pregunta yan interview kay para información de todo. Way back 1995 cuando el aton si agricultor del ciudad si Mr. Palacat, ele patam na din yung field officer na Manikaan. So ya imbiali ko para na Kabaka na USM na North Cotabato para man undergo training LDL habla pa sila antes known sa kita el Kasakalikasan program on the area cambia man sila palay check. Siendo SFFS aligat siya prinsipya kay el national government del Department of Agriculture gani yan yan come up sila with a schedule or scheme de programa onde el gobierno ya mismo el mga coordinators like como kanda si Fengot Aura Takil assistant di mio el se tamira con este FFS si kita kata el tanda na lugar con el mga farmers on So, the kay di sir- hands on gat sila ta So kaya di sir, tabla to Sir Adut, antes el mga farmers taliba kita ng mga Sí, hotels, ng no? mga hotel. So ara ya kita the other way around, no? Sí, ya bira. Kita ya anda ng mga farmers Na- i alya kat on site ta si kita con este. hands on gat el training Ah, hands on ta sila. gat. Pero bonito era kel na hotel, at least pwede sila proba aircon. Sí. Sabroso Amo- kape. Pwede sila proba kel Comida de hotel. Estrella huevos. Estrella huevos. Oo, Tupaw, pati tupaw, kel sir. mga bonito mga fruit salad. Na, pero partner, hindi tuli pwede kat habla entendibolamente kay Hindi actual. Hindi actual. Ah, So mas okay. buenos te cosa keri asel de Sí. aton gobyerno kay taligayot, no? Taligat na mismo area kat kita ta pwede mira actualmente. Por eso kan este Farmers Field School si Lego man explain pa si con ustedes mas ondo pa kat el daton coordinator kay si Kilay si Porte kay alina mismo area ta pwede kita mira el actual el mga diferente insekto. El insekto kasi hindi lang siya habla kay puro se malo. Tiene también de esos mga bueno. Bueno, oo. Beneficial tabla sila na Ingles. Sí, Beneficial insects. Oh. Tiene también harmful. Pero sir, Adut, este ba training field cosa ita llama? Farmers Field School. Farmers Field School. Cosa baste, na un año, una vez lang or continuous este? Basta channel lang tamen habla pa sila allocation or is ese pondo sale na Department of Agriculture. Kay usually LCT Agriculture Office kita kamutan serve kita el implementing arm del programa del Department of Agriculture. So, Although channel tamen programa el daton City Agriculture Office pero mostly del mga projects y mga programs na sale like for instance aquel ese mga Ese traktora hand todo ese tractor, sale yeah, na national government sir. So, adentro del cuántos meses kel sila? Ah, ese Farmers Field School na rice 4 meses ese sila tan undergo training actual después man tiene ese kay tiempo de amon cuando yan undergo kami el rice specialist training course como iyo alya nakabaw ka na antes while tan lecture ka namon from Monday to Wednesday, Thursday, Friday talatan kami na site onde tanunto kami actualmente Con el kay mga farmers. farmers. So it was a 3 in 1 aba pa sila aspect ya keda kay while tan train ka namon as field of rice specialist at the same time tas keda tayo como farmer pati ta keda tayo ninyo lecturer. So ya abaha kayat alya na lodo. Sí. Ya For sinti 4 kayo. meses, For kami cuatro siya meses. as elan preparation, kami yan transplant, kami ta pipin alcohol. Aba Part pa- del training se. Part Por del eso, training. ya hace se 4 meses. Sí. So meaning season long gat actualmente el meaning gat ese is season long. Season. Un cropping season. Un cropping season, yeah. From planting to from transplanting to harvesting. Oo. Man experience gat Durante sila. ba se training, kay luego man-discuss kita con el otro también, Sí. Sí. more on technical. Sí. Ah, cosa ta tatene ba allowance, el mga farmers ali, After the 4 months, tatinay ba sila mga libre seedlings or whatever? Kosal mga other benefits aside. Insentibo, tadali. Oh, tadali kanila. Actualmente no ay manggayod el mosti kul pwede langit sila sa kakanaton si el technology transfer. Technology transfer. Kay may bagat pondo, actualmente kani arat Chenebesta at atras sa pakita poko receive el mga supplies sa na DA kay sabi man tul gobyerno mucho pa mga papeles ana mga proseso pasa antes de liga kanaton todo las cosas. So pero el pinaka importante para kanila binalegre lang man tengat sila. Kita inso niya. Kahit pwede sila sabi kay kumutyen ki uno del mga farmers nuevo lang yan indulge na farming. Cuanto años daw lekal tatrabaho después aral ang leche nel oportunidad miras de la cementera ki. So amo kay ben grande kasi hablo pa sila honor y oportunidad para kunelo para aprende cosa kay maski mismo mga farmers por cuanto años también nyo yan conduct FFS cuando hindi pa yo field officer cuando technician pa tayo. Siguro mga 10 beses kami pwede asen na pasualan ng manggabolong, na kuruan, na talabaan, onde-onde. Mucho gayod, maskin pa mismo ang mga farmers tata bahaya aktualmente na dila sementera, mucho pa siyempre sila palta sa ber acerca na farming system. Pregunta contigo, Sir Adot, no? Ilaya el reception deste con el mga old pati el mga new farmers de aton. Tan-embrace ba sila con ese? Open ba sila con ese el nuevo Bien bonito kasi kay uno lang gat buen ejemplo para conversa ahora sa ito cosa, el transplanting of 1 to 2 to 3 seedlings per hill. Sí. Kasi el di aton mga traditional farmers, tausagat si sila dos sako usually. De similla de palay para na un hektarya. Siendo pwede kita usa maskin 20 kilo lang. Sila? Sí. So, grande diferensya. Bien grande diferensya. Savings kat ese para na laudel farmers para liga na acerca de comprada de similla. Sa ito porque kay el tan kita lang apprehensive el mga farmers liga de ese klase kay di ila. Si nuevo to kasi mira ko ese palay sembrao, uno o dos lang. Sí. Ligar to na. Ya kumya ka kunal di mi palay, may man laman ng sementera. Sí. Natuloy lang. Mientras di aton traditional way of planting, 5 para 7 singi. Na si Leos patukal klaro ya tumira Sí, mientras sí. el kuan na. Plantudo. Sí. Na pero mucho ta question na tamen habla, no kila man si sir si siempre 1 2 3 come alcohol na. Por eso tiene tento proper way of controlling Control. con alcohol. Pero Sir Adot, kahit 26 years and este technology, sabi kami tumba levanta. Tumba levanta. May mira pa lang con alchera, mira pa lang con el forma del cosa pasteo, el forma pala del paray sabi. Ito igual batang mira ng mga mujer Sí. na nakara pa lang tap pwede mira le musura, kila Sí, kurbada. Sí. Pero no matamento habla partner kay do por may chera Sir Adot, sí, kay 26 años ba? 26 Olor chera, ya. Olor chera lang. Sí. Sir Adot, pwede ba kita habla kay 100% del mga agrikultor na entero Zamboanga yaman undergoya este FFS? FFS. Siguro hindi man ka 100% pero talya kita ng mga 80 to 90% kay since then desde sinta si Mr. Palacat as City Agriculturist ben manada gat mga FFS yung kanda kita onde si ara na programa si Takay Elena Palay Check. So different barangays ese. Sí. Kay na sale Vitali hasta na Ayala. Hasta na Ayala. Si, pati hindi lang el mga farmers, el mismo también el mga diato na agricultural technologies or mga coordinators, taingitan si kanila. So hindi lang como iyo ta mention na inante kay way back 1995 kay iyo gat el first bla pa sila specialist na rice. Nagradua onde kita tamen niya segunda si Mr. Jungjung Quijano, tapi si Totong Arceo, 1997 si sila. 1999 tamen kanda fe Domingo pati si Kennedy Pusalan. Sí. Pwera ko na si Chene pa tamen mga na vegetables como pati na corn como Na corn. Ricardo Losada kanda kon mucho tamen sa mga uban di amo Pero napalay uno to mga napalay pioneer. 5 sa kami lang. Oo, mga pioneer. 5 lang sa kami. Si yal una. Hindi lang habla napalay sino entero programa del Casa Kalikasan iyo kasi una. Después sa Chene para napalay, na mais, pati na mga gulay. Todo So baka un día partner, tiene nombre del arroz Adot Rice. Usually siyan sinatakay mga tasalinomir ng mga researchers eh. Sa kanaman hindi. Ako na pero mientras talipa, Hindi pa sita pone nombre. Hindi pa. Ya que no es más llamo ya In memorial. Dumatami. Oo, hindi pa si. In memorial ya. In memorial, yes. Mga radientes, very exciting el diaton discussion acerca de arroz en bara gente no quiere mang cuento de arroz. Mga radientes, si Sir Alberto Elpidio Alfaro, Roberto Elpidio, cosa si SE? Santa Elena. A Santa Elena Alfaro, known as Adot. Adot. Oo. Sabi El Pidio Quirino. Oo. El Adiaton agriculturist, agriculture field officer del Culianan District, del Farmers Field School di aton mga radiantes, uno del mga pioneer, the first Zamboangueño mga radiantes que ya puede adoptar el nuevo tecnología por medio que ponele ya envía na uno también del mga lugar que rice granary también kanato na Pilipinas. Sir, gracias ha. Ponel dito yung Sí, gracias también. Tiempo kanamon i ay mas pa del mga diskusyon di amon kunel dito yung mga gente también aquí. Okay. Aki lang, nabirada. Del I-agree na ba?